Kalau kau mau dengar saya nyanyi, kau datang di kelas saya. Beda di sini, coba. Beda. Satu lagu. Hafal? Tidak. Ini masih mau buat kan Ron? Iya. Saya kan mau. Nah, semua satu kali. Jangan kemaruan. Oke. Baik, seperti Jangan yang dulu, setiap ini lagu. Oke, Kenapa Oke setelah lah, menyanyi? Edson mau nangis sudah. Tidak, sudah mau koron. Oke, terima kasih Edson. Last word untuk Gasak Selebriti. Si Ron jahat. Jahat kok koron. Seperti tapi saya kasih masuk ya dan dia merayu-rayu. Bukan. Ron, nanti saya cerita kau, baru kau paham apa maksud saya. Gasak Selebriti. Jangan kamu orang lupa subscribe dan tekan lonceng notification. Halo guys. Oke, Gasak Selebriti sekarang kembali lagi setelah lama bercuti rehat gara-gara Covid yang baru-baru itu, bersama dengan salah seorang selebriti negeri Sabah yang cukup dikenali ketika ini. Oke, beliau merupakan seorang pensyarah musik di salah satu institusi pengajian tinggi yang ada di negeri Sabah, dan beliau juga merupakan seorang guru vokal yang cukup berpengalaman. Ramai anak murid dia belajar dengan dia. Cakap sama saya puas hati kalau belajar sama dia nih. Dan beliau juga merupakan seorang juri yang berpengalaman dalam mengadili pertandingan nyanyian yang ada di negeri Sabah. Tidak lain tidak bukan Edson Matthew. Ini dia kan. Oke, Ed, saya panggil dia Ed lah. Biasa saya panggil dia Ed, oke? Kau panggil saya? Ron. Azam biasa. Serius loh. Coba biasa. Oke, Ed, sekarang kita di mana? Sekarang kita sini, butik Arjekan yang berada di Times Square. KK Times Square. KK Times Square. Itu kau lagi tahu dari saya kan, Ron? Paling saya ingat si Ron tadi dekat sama Astro. Lot 12B tingkat 1. Oke, apa yang ada di Jekan? Oke, saya kan suka seni Ron. Jadi satu benda yang paling saya suka kan aksesori saya untuk jalan-jalan di Sabah lah. Sambil menjuri, because menjuri ini kau kena masukkan banyak barang dalam bag kau. So aksesori utama saya yang selalu saya pakai bag tangan lah supaya selamat bah. Kita punya marka pun tidak orang ambil dan sebagainya lah, pen-pen boleh masuk. So Arjekan saya punya, paling saya suka designer dia di Sabah, because one thing kita mesti selalu support lokal. So dia punya desain pun setaraf dengan take back antarabangsa. So saya selalu balik sini lah. Oke, kita kembali lagi untuk Gasak Selebriti di segmen kita yang pertama. Apa pendapat kau berkenan dengan perkembangan bakat-bakat baru yang ada di Sabah? Of course, satu yang paling membezakan antara dulu sama sekarang, saya rasa paling ketara adalah because sekarang kita ada internet, kan? Kita internet, so kita ada platform untuk Facebook, Instagram dan sebagainya lah. So untuk saya paling ketara ini. So dulu kita punya generasi dulu aktif menyanyi, kita tidak boleh deny. Kita tidak boleh cakap derang ni suka menyanyi, cuma platform untuk tunjukkan bakat derang kurang lah. Kalau macam kau buat buruk itu yang orang tengok dan mendapat view yang melambung tinggi, mengalahkan orang yang nyanyi perfect, yang kita anggap perfect lah. Faham. Saya rasa lucu juga bani cerita sebenarnya. Cuma kalau kita cakap betul-betul kan, saya rasa dia punya kenapa, sebab yang orang-orang yang bukan cakap tidak bakat turun, because kalau tidak bakat langsung itulah saya cakap tadi. Ya. Saya tidak cakap tidak bakat, Ya. ada bakat tapi buruk. tidak mencapai dia punya nilai kriteria kan. Oke, bila orang post ini benda kan, dia sometimes kan dia akan guna creativity dia orang, creativity dia orang dari segi cara dia orang buat itu konten, cara penggambaran itu video kena ambil kan, dia punya probably background lighting dan juga benda-benda lakonan. Kadang-kadang orang yang buat konten ni penyanyi ini boleh juga berlakon supaya sebab utama derang bukan untuk kasih serlah terlampau dari segi nyanyian, mungkin along the way mungkin derang mau buat itu juga lah, cuma apa yang derang mau adalah untuk menarik perhatian orang ramai ya. So bila ada keunikan yang begini, dia melucukan tetapi at the same time dia boleh lah nyanyi. Dia terlalu serius. Iyalah, begitulah betul Ron. Kan. Jadi
Untuk Sabah, kita cerita pasal Sabah. Mungkin kita cerita ini kan Sabah punya ada nih, dia nyanyi buruk kah, dia bagus kah? Dia viral di Sabah saja, Pak. Correct. Tidak pun sampai Indo, Oke, tidak pun sampaikan. sampai Filipina. Oke, yang paling dekat lah Brunei, oke, ataupun pergi Sarawak. Coba kalau Filipina ataupun Indon yang buat buruk-buruk begitu nyanyi dan dia viral sampai berjuta-juta views. Kau tanya saya kenapa? Padahal dia punya level kalau cakap pasal buruk juga kan. Betul. Saya rasa dari Filipina sama dari Indonesia nih, because satu, kenapa? Dia orang berani. Betul, dia orang sangat-sangat berani. Show dorang punya video. Dia tidak cakap pasal talent, video dorang. Talent tuh of course bagus atau tidak bagus untuk pulang dia lah. Yang video yang dia rekam tuh dia takut kasih show di publik, di media sosial, takut kena kecam, buruk dia punya lagu, video nih video reject. Lepas itu perkataan reject pun Bukan hati-hati So? perkataan reject. Oke, pertanyaan kau adalah apa sebenarnya? Apa kau mau tanya saya? tidak kasih gambaran. Oh, Sebagai gambaran, gambaran yang oke. Sabahan punya Mentality. buruk itu, mentality, video buruk itu dan Ah. Filipina Indonesia punya video buruk tuh. Orang suka, orang puji yang video buruk Indonesia Filipina, tapi bila video buruk dari Sabah, dorang kutuk. Satu kan saya rasa dia balik kepada kita punya kebudayaan juga Baron, because orang ialah KDMR ini kan dikenali sebagai tidak mau terlampau Kalau kau cakap tunjukkan. pasal kebudayaan, saya pikir orang kita juga yang puji yang video buruk di Filipina. Itulah saya Indonesia. cakap, kita boleh terima apa yang kena buat daripada sana, tapi kita tidak boleh terima bila orang kita sendiri yang buat. Menampak sana, tak boleh Ya, sana. ya. Saya dari dulu lagi, especially in terms of bila kita menyanyi pun sebenarnya begitu, bah. Sebenarnya sangat ketara. Bila kita nampak orang lain buat, kita takut untuk buat, because kita akan rasa macam kita tidak setanding orang yang buat itu, ataupun terlampau overthinking. Tapi saya rasa at the same time kau kena tahu apa priority kau lah. Itu saja betul. Macam mana kau nampak bakat Sabah, bakat nyanyi yang ada di kawasan bandar dengan kawasan luar bandar? Apa yang kau nampak di sana? Oke, perbezaan di antara dua tempat lah kan, dekat sama jauh sikit. Oke, dia ada pro and cons dia. Bila kita berada di dekat kepada bandar, kau akan kena influence oleh banyak jenis bunyi-bunyian ataupun banyak jenis genre, banyak jenis nyanyian, banyak Up to date jenis lah. lah. Up to date. Up to date is not betul juga up to date lah, tapi actually bila kita berada di dalam pun sebenarnya kalau kita seorang yang suka berusaha ataupun suka mendengarkan, kau dapat benda yang sama juga turun. Saya rasa perbezaan dia di antara individu itu. Kalau individu itu dia di kampung pun, tapi dia jenis yang dia suka dengar kan, dia suka Explore. eksperimen, dia suka explore. Saya rasa dia dapat juga apa yang orang bilang yang di bandar itu adalah orang selalu cakap kalau let's say lebih banyak benda-benda itu di satu tempat tu, kau sepatutnya push yourself untuk maju pergi tempat itulah. Maksud dia kalau kamu lebih aktif dari segi apa yang kau buat, kau mesti cari tempat-tempat yang boleh kembangkan kau. Apa yang kau nampak pasal Sugandai online? Oke, Sugandai online ni banyak yang mau cakap sebenarnya. Okay. Satu paling penting adalah sebagai contestant lah. Kan baca itu syaratnya dulu. Baca itu syarat apa yang boleh kau buat dan apa tidak boleh kau buat. Selepas itu rajin bertanya. Kau mesti bertanya sama organizer apa yang boleh kau buat, apa yang kau tidak boleh buat. Kalau kau ada inisiatif untuk kasih kreatif kau punya recording kau pun kau kena tanya juga. Because dia akan bagi kau hala tuju. Okay? Perbezaan dia adalah bila kita nyanyi live, dia punya impact lain daripada nyanyi daripada online lah. Because daripada segi online ini, satu benda yang dia bagi kamu adalah kebolehan untuk kamu retake video kamu balik-balik sampai kau Ulang, rasa sampai puas hati. sampai kau puas hati. Okay, else dalam di atas pentas kau ada satu peluang saja. Silap sikit, Tidak boleh ulang. dia boleh ulang. Sugandai online itu macam pilih kasih, kan ada pilih Ya. kasih, macam tidak adil untuk setengah orang yang macam mana dengan orang yang di pedalaman yang Ya. mau ikut, balik lagi sama pedalaman. Ya, Oke, pedalaman. jadi dan yang di bandar tuh cukup dia punya equipment, Betul. ada lampu, ada itu, ada ini. Jadi orang bilang tidak ada keadilan. Di mana keadilan di situ? Keadilan dia ialah kita di Sabah ni patut
semua kena provide with internet lah. Untuk saya itu keadilan yang sepatutnya kita semua ada. Because tiada internet kan dia menyebabkan banyak benda yang tidak sama rata orang dapat, bahkan ungkapan handphone kawan-kawan lah. Usahalah. Jangan malas. Jangan Pendekatan malas. jangan jadi malas. Tapi itulah Baron, paling penting saya rasa internet tu mesti kena provide di seluruh Sabah supaya dari pedalaman dan di bandar sama dia punya level. Berbalik juga kepada internet lah kan. Iyalah, internet penting bah. Pada Pasal pokok. Pernah ada cakap-cakap yang bila Edson menjuri, dia mesti mau ada yang orang whistle tuh baru masuk di final. Begitulah berdasarkan di final. Komen. Oke, waktu itu saya rasa tren dia, di mana tren dia banyak orang tengok reality show bah, reality show ni, reality show. The Voice, semualah. Jadi benda-benda ini jadi ikutan diorang. Bolehkah saya cakap yang orang ataupun penyanyi pada masa itu yang buat whistle tidak jadi itu patut pergi berguru sama kau? Saya rasa tidak juga, because di Sabah banyak guru vokal Tapi sebenarnya. ada guru vokal yang ya menekankan yang buat whistle dalam pesawat. Saya ada bercerita juga dengan kontestan kita di luar sana lah. Kontestan di luar sana. So saya ada bertanya, saya cakap kenapa dia buat whistle ataupun kenapa dia buat itu. So dia cakap dia juga mau cabar diri dia, sama dia juga mendapat guru-guru ni push untuk derang buatlah. Bila saya cakap push ni, bukan saya cakap push memaksa, tapi dia bagi satu alternatif untuk diorang buat dalam nyanyian diorang lah. Tetapi untuk saya paling penting adalah tengok dengan pelajar itu sendirilah. Kalau dia sudah kemampuan dia sudah set maksud dia kan, kau tak payah fikir lagi untuk buat itu Ron. Better jangan whistle lah, jangan whistle. Apa yang kau cakap tadi itu betul tuh, because kau bayangkan kami juri, kami tengah menjuri, tiba-tiba tempat yang kamu whistle itu bukan tempat yang sesuai. Kami yang bagi markah pun terkejut juga sebenarnya Ron, especially bila kami guna earphone. Ini nombor untuk student-student saya lah, 016 8400 576. Tapi paling senang kan better kau cari saya di Facebook. IG lah. Add saya di IG saja. Edson Matthew. Lah. So si Fancy satu daripada dia. Fancy Ruji. Apa yang kau nampak di dalam dia, di dalam Fancy? Satu, Fancy dia very passionate in singing. Dia bukan buat singing just for the sake of hiburan tau. Yalah, at the same time sebagai penyanyi kau akan menghiburkan orang. Cuma kalau ada penyanyi ini, dia banyak jenis. Kalau kau jenis kau sudah mengajar macam saya tidak juga lama mengajar drone, tapi bolehlah dia bolehlah Ron. Si Fancy dia passionate. Nyanyian ini saya rasa very attached sama dia. Kita semua pun tahu Fancy pun ikut pertandingan juga ada beberapa kali kan. Jadi saya rasa dia telah jadi matang dari segi nyanyian dia. So dengan passion dia juga, dengan warna suara dia juga, bila dia kenal betul warna suara dia, banyak benda dia boleh achieve. Kita tahu, okay, nobody's perfect kan? Betul. Nobody's perfect. Jadi apa yang tidak perfect si Fancy? Saya pernah ajar si Fancy, jadi saya dulu saya rasa perlu mau beritahu ni. Perlu, gasak. Saya rasa eksklusif digasak. Saya rasa dulu Fancy, saya tak pernah deny dia punya bakat. Tapi saya rasa dulu waktu dia ikut Sugando ini, because dulu tuh yang bila yang 2016 tu. Saya rasa 2016 di mana saya nampak Fancy nyanyi sebagai Fancy. Fancy nyanyi sebagai Fancy. Ya, dia nyanyi dengan saya tak mau cakap yang dia meniru suara orang lain sebelumnya, tapi saya boleh cakap dia punya hala tuju dia ataupun warna suara ataupun warna suara yang dia mau. Ini perfect dia. Ya, tidak. Inilah bad dia. Okay. Warna suara yang pemenang-pemenang pada tahun 90-an punya. Okay. Paham tak? Paham. Jadi suara besar nih. So Fancy mungkin dari waktu-waktu dia ikut benda-benda ini semua, dia terikut itu punya trend. So pada 2016 saya rasa that was the time where saya nampak dia. Oh, oke, saya paham. Saya nampak dia nyanyi Fancy. So all of this while saya rasa kalau dia nyanyi macam apa dia nyanyi pada tahun itu,
Saya rasa mungkin tahun-tahun sebelumnya pun dia boleh menang sudah sebenarnya. Apa saja ya? Tidak, saya mau. Kalau kau pikir saya boleh nyanyi Ron, kau tanya student even Panzi, dia dengar saya nyanyi sendiri. Saya ada sebab saya kenapa Oke saya lah, mau Edson nyanyi. mau menangis sudah. Tidak, saya mau ke Ron. Oke, terima kasih Edson. Last word untuk Gasak Selebriti. Si Ron jahat. Tidak, apa yang saya cakap tadi itu, apa yang kami berbincang tadi itu, kalau ada yang tidak paham kan, kamu tanya saja balik. Ya, direct tanya dengan saya. Oke, terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada Edson, terima kasih kepada Jekan Butik, oke, sebagai sponsor venue. Dan juga terima kasih kepada penonton-penonton Gasak Selebriti yang sentiasa support Gasak Selebriti sampai saya start balik sebab hari itu to stop sekejap, terrehat sekejap pasal itu COVID-19. Jadi teruskan menyokong ataupun support Gasak Selebriti, support Edson, oke. Dan juga kepada kamu orang yang berminat dengan barangan-barangan kemas butik dengan harga yang berpatutan, boleh datang pergi ke Times Square, pergi Jekan Butik tingkat 1. Kalau tidak tahu di mana, cari satu Estro sana besar-besar di sana, jadi dekat-dekat sana sudah tuh tingkat 1, oke. Kena naik lift di sini, tengok sendiri barangan yang ada di sini. Oke, terima kasih semua dan jangan lupa share, subscribe, like, komen apa yang kamu mau komen. Oke, terima kasih. Jumpa lagi di next episode. Atau Ron.